dan gorí. Amin. Yar fore añárar agenda mutabek Mastor Rofik sáb, KMC sor, ono honnot asé hobani, tafaddal mashkuran. Ar sismike asha, shukran. Añára KM 7 or receipt lega ye golti sáte. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké, Allaye onorare bála raikké buli acá gorí. Alhamdulillah, beca beci cúkuriya añárar ustad ókkole, eilla murubbi ókkole, eilla aziya mojlisor muúntu Allaye añí uggwá komzur manúicore Allaye onorár muúntu házir goráiye de yián Allar beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Tóile aziya murubbi ókkole eilla tuli diyóre kessú añárar opinion, añárar kessú nizor Arkanor dorofor kessú hotábattá hoibolla muúntu dhakiyóre onorár muúntu házir goráiye de yián cúkuriya. Tóile hás gorí añára aziya 2017 ttú loti Bangladecor muhajir kemfor mazé beci hostor sáte zibon goríyóre aziya 2025 salor mazé aiyóre añárar Mistar Dil Muhammad sáheb tañí aziya añí edde onoré, fottí ekzonoré unity goríbolla hoiyóre sinta bábona goijjé de yián, íbar beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Te aziya añí edde one eilla goríyóre mojlis gorí no fari. Te aziya 500 manúic dol óiyore mojlis gorí no fari de zagar mazé aziya házar házar lakkó kuthi manúicore dola goríyóre Allah pak Robbul Alaminor hotábattá muúntu diyóre, yar baade fura koumor Rohingya báiyain ókkole ze hosто bisto Arkanor zobinor mazé faira aiccé, e fottí uggwá añára Rohingya koumor sinta bábona dorot loiyóre aziya añára beggúnore mojlisor mazé buwá goráiye de yián Allah pakor beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Hás goríyóre añí nize yó toiyar así, Arkan hoó de zaga yiánor mazé maa boinor, eilla añárar gura gura fuain sáindor oinor mazé zaiyóre de, maa boin ókkolore rape goijjé de, yiánor bodola loibolla, incállah, añí yó toiyar así. Onorá zedún niki ulama keram ókkol loiyóre, muhaddisin, mastor ókkol zedún asó, beggún zaibolla buli incállah toiyar né? Tóile añára beca beci cúkuriya, añí uggwá komzur maincór muúntu ainné, hás gorí ekin ehelasor sáte, incállah, Arkanor mazé nizor hók gorí loibolla, incállah, añí toiyar así, onorá incállah toiyar óiba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, alhamdulillah. Añárar mastor Rofik sábe beci bari na añára buzai diye, Allah taala ore jazaye khair gorouk. Yar fore añárar 10 nombor agenda mutabek añárar boya, añárar muúntu pec óibo, dui ek lofz hotá hoibo, añárar Hozrot Maulana